Itura-ini ria Kurawa gicigo-ini kia ubunge kia Garsen kaunti-ini ya Tana River ni kimwe gia icigo iria ikoragwo ciĩkururĩtie muno hari uthii wa na mbere undu ria Aikari makoretwo makigiritania na wagi wa motungata ma thirikari. Kuringana na Aikari ya thirikari ndikoragwo ikimakinyiria motungata ma bata maria mabataraga gukorwo namo, undu uria macungagiriria gwetha motungata ta maya nginyagia kaunti-ini marigainie ya Kilifi. Mimi nakuuliza swali bwana commissioner. Hii Kenya ni moja ama Tana River si Kenya? Kwa sababu kama mimi naweza nipeane kitambulisho imeandikwa Republic of Kenya na naamini hata yako iko hivyo. Lakini nikipeana hatuandikwi hata kanjo au askari wa county. Ningĩ Aikari ni magwetete ate wagi wa motungata maya ni umwe maundu maria macungiriria ingi yao kuingirania na ikundi cia wekinaĩ makiria riria maga mieke ya mawira. Hatuajiriwi hata kwa police force. Kwani sisi si wa Kenya. Sisi hatulipi ushuru. Sisi tunalipa ushuru kama wale vijana wengine. Na tunaomba, najua hata katiba ya Kenya tuna haki sawa sote kama wa Kenya. Mbona sisi vijana tunaoishi hapa Kurawa tunaishi kama wageni, hatuishi kama wa Kenya? Kwaga gukinyirwo nginyagia ni uteithio wa irio kuma kuri thirikari na umwe maundu maria macungiriirie morito makiria gicigo-ini giki. Hilo jambo limetuumiza sana kama vijana, maana kusoma tumesoma na ajira hatupati, tunabaguliwa kusema ukweli. Una kuri uguo county commissioner wa Tana River Karisa Mwaringa ni ahoete Aikari gutiga mutugo wa kwandikithia ibande kaunti-ini ya Kilifi toria makoretwo magika akiuga undu uyu waya gucungiririo kunderu wa kigina kiria makoragwo magithukirwo ni thirikari nene. Mambo pengine vile nafasi ziko chache za kazi, lakini nafikiria siku za usoni tutaangalia masuala haya kwa makini ili tuone kwamba kila mmoja anapata haki yake. Mahali kuna lawama tulaumiane, mahali hakuna lawama tusilaumiane. Ningĩ Karisa ni aheanĩte mwĩhoko wa kwagĩrĩra kwa maũndũ ica ikuhĩ akiuga thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mĩikarĩre ya gĩcigo gĩkĩ nĩ yagacĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.